ya Twitter na mogo to tweet ase at Ndizi TV. Osabali mogo torora kurwasi chinsemo chama chingumbuano nsisimule tokoroka diaspora amogo tonyora wetsera www.ndizitv.or.ke. Utarasoka kunyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo yekubikira ubumukia yaunchuka nakoba ubunchorelia ububokorekana asumurubiryo bw'esabaria y'ubunchorelia nigo tukwimanya amange igoro y'ugo chaka ubunchorelia koremerelia na buigo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tukwibira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchorelia bw'ibirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri yo murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirari tuko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikitegeke 15 chia mugaso imeya Ndizi TV. Obo chenu ni goboro bwengencho mono asubugima bwao kurinda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilyo bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagitingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gatokuria na rida tokonye igori tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha una botambe ngobatevinga eanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Kero monto nabwatu muganoye kurweiburetwe guikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubilyo no kurwogo sigita guchase omontonde erionere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukurie Juma chinsa ibere chiabutuko na buigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo munga inore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bone bintu akai no chomurubya kabisa gwichinyaro na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke jago na so Facebook yabangu Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwabo gane to gonzonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge tuna mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na Ndemo papa Ntivera chokoleto chingero amona mangana amange igano bwanzubure bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai yakiwata bati Ndizi TV news aya
tabwati umurubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriya bagotera n'ayandi amange rumba mega okabelanga mosolo telakisanga mosala rumba rumba hey mwacho muri elio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olio makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda erio bwego kikigima utire ngora kuchigoro tukini amaberera inkore pere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo ikeko tabanga tomanyo musani ogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umo kusikata tokese kobora rumba imeya Ndizi TV soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigore byonsi tigana inde mubake tato yobeire omuya oyonyore ribageri ria bene na inde nyare gochicha asembeo batogochikorisanga ringane riga na inde abekira asobogima bwane gere tuchikung'ana riaganetie tuchikweorokereria aserituke tiga tusabe egere tuchi kosoma ringana rio tata mochenu na kobakire na ina koiro bonene bia mona senge ncho tuanchete bia mona senge ncho bwarobo watorusiri nari watokoreire ayagerire ntwe tuanyarire kurira na inde litukeriga tata tuyariganiria senge ncho yogo chia koigwa ringana riao go tuasabire ngagoetera seringana riga unyare gotosesenia okwana mona intwe na indaye bunorigetie aserieta ria Yesu tuasabire na kwegena amina ringana yeli tukoria rero korwa se gitabu gya Jeremia 32 tosome 22 na isanemo goike 22 na isanebere Jeremia 32 tosome 22 na isanemo goike 22 na isanebere nige gukwana iga elio ringana ryo monene ligacha ase Jeremia likamotebia rora nche omonene Nyasaye bw'abantu bonsi ine gentonkere gesinyete amarikaya anyasaye tuasomire niga gukwana nga ringana rya Nyasaye ligacha ase Jeremia igonga chinga kichonsi ekero Nyasaye atagete gukwana amona abantu baye niga gwetera asabasomba baye igonga egento ringane riri gotworokera rinkeringa Nyasaye tanya gotiga gukwana amona barabaye Nyasaye tanya gotiga gukwana amona abamwegenire abakomutunyana na komokorera sobwegenwa banta bangerero iga nabo bagotebanga Nyasaye nkaraga kwanire osenkaraga kolire kenakeria yaya Nyasaye paka rero iga nagerete gukwana n'abantu baye na okoba moyo kwaito kosokoboka na korara na gokora litogokora kera lituko ngwetera asokobwa kwa Nyasaye amarikaya gagukwananga Nyasaye agakwana amona Jeremia okomotebya ngarora inche omonene Nyasaye bw'abantu bonsi nga Nyasaye niga komotoma Jeremia wetera asiringana liaye okomotebya nga gendo nteberie abantu nga inche Nyasaye bw'abantu bonsi nikigekogera na inde tata akomotoma mosomboye achigotebya abantu baye nga erenere Nyasaye bw'abantu bonsi na sengencho ekero Nyasaye to akorigereja kurwa igoro
ekera korigereria makora ito akera rituko marange tariko gokigwa na ritogokora nege kogera marika ya gukwananga gwetera asa makora ito marange nigo tokomogeche Nyasaye marange nigo tukwenyora togokore bibe byageranga twanyara kurwa soboronge bwa Nyasaye aya naro Nyasaye komotebya Jeremia ngatebya abantu bane banyare kongiranira ekiagera bantigire bachakire gosasima yatari boronge bangeire gotunya na mewekana nakoyesasima bangeire gweatanana na kwerusanania kurwa sobonene bwane batebye nga inche Nyasaye bw'abantu bonsi ngekero baranyare kongiranira inche ninyare ko baamaya inche ninyare ko basesenia inche ninyare ko bagwenia amarikaya anyasaye nigago chicha ase Jeremia ase chinga kichigwenerete bunabo na rero na inde buna Nyasaye antomire hocha sobogima bwao egere nyare ko gotebyanga richa yari akero kendo goentera richa yari kero kendo kumira na monaro obotuko no mugaso tata iga antomire nyare ko gotebyanga ere na wanchete Nyasaye ta kunyara kogotiga onyare goetera makongwa kera chingencho ekerora nyare gochicha sare na indo nyare komwegena ere Nyasaye oyole to gukorera tacha yetionde osetari watanana tatai watanana mwanya bantonde bwensi neye kogera agotebya Jeremia ngagendo banteberie licha yari akero kende bakorire maminche yane licha kero kende yebibe biri bakorire inche Nyasaye tinko batiga ekero baranyare gochicha sende asokongiranira ninyare ko bakora banyare ko babane ninyare ko basibya na boigo inyare ko baribaga asoboruoti bwane neye kogera amarika ya macheno gukwananga asegetabu kya Yohana 3:15 ngana kinyasaye ayanchetense hoikakarwa omwana oyo momwaima ngerinde muntu nde bwensipi oyo mwegenire tasira otatiga anyare koba nobogima bwa kare na kare igonga Nyasaye oyo wancheta abantu bonsi nigago kwananga nabwa tomuroberi omuya gocha sabari bakomotunyana gocha sabari bakomokorera igago kwananga omuroberi oye abwate gocha setore no muroberi obwo tokorera maya no muroberi bwo tosesenia no muroberi bwo togwenia no muroberi bwo tosibora igonge gento gyoka toganetie imasa makimaito egera Nyasanya arego ikeraniyo gwancha kwa ya setore no komotunyana no koriege naringana ryaye ekiagera gukwenanga ngoetera senchereye ngoetera sobwanchani obobwaye bwagerete akanyara komorwa Yesu Kristo agachaga kwa asengencho ibe byeito aya naro akomotebye Jeremia ngana gotomire ogendo banteberya abantu bane nganche Nyasaye inyasaye bw'abantu bonsi incherende yose bibakororekana kero kende abande bakweroranga tibakunyara gosembari nguru bande bakwerore bacandegete bande bakweroranga kero kende barabataka lakini amarika ya machanu gago kwananga Nyasaye niga komotebya Jeremia ngagendo banteberie inche Nyasaye bw'abantu bonsi babe ngakero kende nkwenyara babe mbali kwenyara babe kero kende batambe baba benge baba banetu ncherende yonsi pira toke kero kende bakororekana inche Nyasaye nimba nchete na inde nimbwa tomuroberi omuya gocha samagimabo amarika ya machenu tuwasomira gukwananga lingana lyo monene ligacha ase Jeremia likamotebya rora inche omonene Nyasaye w'abantu bonsi igonga ngakiende yonsi Nyasaye atagete kukwana amona abantu baye nigagwetera asomosomboye aya naro anyarete komotebya Musa ekero Nyasaye atagete kotoria abaisraeli korwa senseri ya Misiri Nyasaye nigakomotebya Musa ekerero ky'abantu bane kyangikeire ninganetie nyare kogotoma onyare kobatoria korwa samabokaria yababisa bibigo kwananga Nyasaye nigagotumia omuntu no muntu yagotumia koiketo kenga na mwanchete na inde na mweteri bagasobogima bwayi Musa nigagotumigwa amona Nyasaye ekyera Nyasaye atagete gotoria abaisraeli korwa samabokaria yabamisiri
na boiko buna mutumire Jeremia anyare gukwana amo n'abantu baye anyare kubatebyanga Nyasaye n'abanchete na indi nabwato buroberi omuyago cha sama gimaino ninki yekogera mokororekana kobare kurwa somo nene ninki yekogera mogenete gukora yatagwenerete na indi Nyasaye kabanchete na kiare ngibuya aseri tukeri munyare kumuiraneria muiranere ekiagererega gotebanga inche ninche Nyasaye bw'abantu bonsi incherende yosipi era toko kororekana ayare kuabire kogwetera nagukwana gochisenga ngarora inche ninche Nyasaye omonene Nyasaye bw'abantu bonsi inege ntonkere gesinyete asoboki moboiga wanyabantu marange gagotoka gagosinywa marange mwanyabantu igakobugwa marange mwanyabantu nigakomirana nemechando egera kero kende emechande ligo sama kongwaria anyara komwata na kurwa somo nene ayanaro Nyasaye akomotebya Jeremia anyare kubatebya mwanyabantu nga licha yaria bagwetera licha yemechanderia na makongwaria bakomirana naro litukogo cha serinde inche Nyasaye ninyare kubarwanerera na inde nyare kubabobui igonga Nyasaye oyole tuegenire inyasaye okorwa obobui asebaria bakomokorera ekiagera gukwana ngaine gentonkere gesinyete asare ingana ndiro limusinyete Nyasaye kero kende mechando nero genete gwitira ekororekana kobe mekongu Nyasaye atanyare ekiagera gakuburia iga ine ingan gentonkero gesinyete intanyare kubakorera ayakero kendo genete gwitira makongu akera chingenjo ayakero kendo orochenga Nyasaye ogotigire omonene okwangire yatara gotiga naye kwa mutigire Nyasaye muyanero monene ekiagera gagukwananga inche ninche Nyasaye bw'abantu bonsi Nyasaye tange tionde Nyasaye takaye timwanya bantu kero kende mwanya bantu nabo bere atanane na kwerusanani abande bagotige bakwange nonyena se chinga kichiriyo baganeti ekiagera kereme chando yachire ekera marwa irachire ekera makweri yachire abanta bange nigo bagotema gwatana na kurwa saba mwabo nonyene kero keriba baganeti lakini gontegete kogotebyanga neba nobo kongubunga nanga kyogwetera ekero uranyare kumwege no monene ochicha sare ereta kunyara kogotiga igontegete kogotebyanga litukerimo Lazaro orengo mosani o Yesu kaigwa nga Lazaro okule akagenda omochioyo Betania nyuma matukane kaelire katindekirwe Amerika matenuga gukwananga Mariamu na Maritego bakumubolinga ngaikonyole mosani o hono tayo kule na bono tindekirwe matukana elire Yesu gakubatebyanga tina abatebeti uyoranyare konyegena naroro bonene bwatata okare kubabolinga ngaimwa mubeka bakamuira bakoboina lakini kuba komokia soboine bakomotebyanga oyotyokire omonene oyotyokire lakini asenye nchora saro arenko mosani o Yesu tachieti koiwogo tyoka kwa mosani oye kurinde agatumia obobuya mone chinguru cha tatoye komobokia Lazaro korwa saba kule ndagete kogotebyega mbare barya bamutindegete mbare bachite gokore misa paka bagasangirerie sataka bakaira bakatikisa ngoyera maino kule abayibi bagachaka konganya abantu boka batigarete mbari kero kende be amate barega barensema ari bamenyete ensemo iga bare gochicha baba engona na indi bairana nyumba lakini Yesu gachicha akareto gosemeria asogosemeria gotarenge baria ba chiete bamanyetenga Lazaro kule na indo tindekirwe kuba gocha koigwe ribotinga na inde Lazaro bokire abange tibegenete kurenda bari bachite bakaenekia bakamwanya saho bonene timanyetinga ninkigetegete go kwasobo kimabwa timanyetinga nararia yogendete goetera kero kende byasara byao nigo bgendete koira nanseri tuko gocha serinde
kero kende kwaberi gukorwa rasama tukamange turanyoro kogwaniwa nigogende tugwetera makongwa kera chinyencho abantu bagende kogochaya na kwanga na kogwatanana asengencho yari akero kende ogende tugwetera litukogocha serinde igonta gete kogotebya iga ninchwa somo nene Nyasaye ta nyakonyorwa na indere ngana ndiyo dia nyakomosinya iga gotebya Jeremia nga gendo banteberie gendo bamborerie ine ajagerire abatananire kurwa sende ajya kubarusi kurwa sende banyagocha bantebye barore goseni nyare gosinywa ekyaraga gukwananga ine gentonkere gensinyete ntanyare gokora igo Nyasaye akamutuma Jeremia anyare kubaboria abantu inga gentonkere kimosinyete Nyasaye atanyare kubakorera na sekimo kororekana kobare kurwa somo nene na sekimo kororekana ngana ba Kristo more kotimoribo ayare mogo kora niga kwango bo Kristo ekiera mogo kora yatagwenerete nabo mogo toka se nyumba yo monene nabo mogo tera buya nabo mukora ndi buya nabo mogo kora ayare mutagete buya ayakuba gokia lakini goetera sa yonsi mogo kora nonye na se nyumba ya Nyasaye tari kwenyore robo nene na kiyare nge buya seri tukeri buna nainde tata ndetire buna ntumire go jasore buna motomete Jeremia onyare ko yege nari nyari ya Nyasaye ekyagero yontumire ontabiri nyare ko gotebyanga Nyasaye inyasao bonsi nabera tukinga abantu bare bagwatananire abantu bare kero kende batatageti ko korora lakini Nyasaye togo korera ekero turanyare go chichasare ereta kunyara gototiga ta gototiga seme chando ta gototiga tosire ere nanyare gotobwato koboko na inda nyare gotobwera isemerie lingana lya Nyasaye mwanche Nyasaye tato yor togo korera no mwegenwa na inde na tuanchete ingana ndiyo limosinyete atanyare gotokorera kintu nkeyo kerege komu igonta geteko gotebye ngari tukerimo Abraham kaligania abagenia tamanyeti kumbe naba malaika akaba amaje bakanywa akaba indagira bakanywa kuba igotire bagosoka bakamotebya ngumwaka ugoce kinga bunenje Sara omungino nabo golyo mwana koboko tigango tebye ngigento keria gekaba gento kyo gokumya ekyagera nelingana konye Abraham aberika gosabera asemya kemenge nganya sanya are komokorera ngagwetera sokorwa amaje hochia sabanta tamanyeti kwetera sokorwe ndagera yaye asabanta tamanyeti nakobari ganibuya ekagera akaumira na munogo sesenia aberika gosabera semya kemenge kubago kwana linganeri Sara uchire gosibye binto abageni balierire chikoni kachiko igwa buna abageni bali bago kwana nganani oro mwana agaseka ekyagera lingana lilyaro lekanete ko bali ko mwasare korengana ne myaka yaye ekyara konyo ikire myaka 90 na Abraham abwate myaka 100 amarika machenu gago kwana lilinya saa kwanete buna ba malaika bali bakwanete likababo koikarero ibonga kende nkeyo Nyasaye anyago sinywa kosa anyago kwana abetaikerania Nyasaye ulio kwaneta sa Abraham ngano ase chinga kichinga buneji omwako gocha Sara nabugo lyo mwana koboko nero uli Nyasaye togo korera pakabono kimanye tingi kwabeire go koriya so mabwao Nyasaye atanyago kwa nero yontomire inyare kogo tebya ngaseri tukeri eme chando kwabeire kogo etera ya isanire amaruwa ile kwabeire kogo etera isanire ekero kwabeire go korera ya isanire Nyasaye ngo cyari kogo tinya mariga na indanyare go kobogoko amonogo semeria yegene lingana lya Nyasaye kongo ikomo elio ngo chikogo sabera Nyasaye nyare kogo sesenia na indanyare go kwamaya Nyasaye togo korera inyasao bonsi na ingana ndiyo limosinyete tiga tusabe tata oyo oromuya nigo twakobakire na inde twakoira bonene bya mona senye ncho twanjete
biamona singincho yenseye kwatonyoyo monene twasangire lingana lyao nasabire nga bonsi abalitegereire onyare kobasesenia na kobamaya baikeranĩria magania yechinkoro chiabo babwato okoboko nyasaye ekiagerayo monene gogokwana ng'aye naye tata bw'abantu bonsi tate orokio monene asa abantu bao na indo nyare kobauwancherwa korengana nari bagwetera rituko gocha serinde rigo nasabire nga nyasaye to monene tigo buya bwao amono goseni kwao konyare ko basabantu bao na ndaseri tukeriga tigo bakwe na indo igwa bonene ekyara kwa gweneire aserieta ya Yesu twasabire na kwegena amina marietane Pastor Stephen Mweresa rigo nkorane kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe e para yeram koko gende nchira ya iranda chimita 500 choka kurwa se para yeram igonga eto kengangora nincho tosango buya bwa nyasaye amo sesenigwa tigomone na nyare ko bamaya shalom. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echochira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echochira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe omwaka bwechiri bwibere nemerongo ibere na ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokoboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations bono umurubiri ubwike umbu nigo gucyo ko ribagariya ryokoboria kurigeria na kunenkia ari bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere gasikaye engiya goseni. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi sato nenu suchabo tuko asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkugo gusi na Kenya ngima ena watari ekero musani abrangi kanyo kwani ekero monda bugata bageni buoye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gutyo obubono tiritabindi omurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga weekend yetabwa tumurubiri urumba tari weekend nonya yokumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo telakisanga mosala
Rumba. Rumba. Hey! Mwacho elio Ndizi TV kunga rumba. Yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu muziki olio makon kabisa Merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kere chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora gochigoro tukini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe kunga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwate sa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora Rumba ime ya Ndizi TV. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Kiremambia yamatuko yiwike gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV. Kuna botambe to gochakeri litukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire litukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mada na ki tiganda soki gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona intwe manjo murieri intura gotika maiga imana intura to kwa vitamini gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki wechero bneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imireti igota kirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobokirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Mambengi yo mwancho muligereria abwegetaseni kia Ndizi TV na nditumira nira sumuro buli bwenza kebona mambia litikonelia Jumatano ekero bono chiri chitariki 11 omutinyino yo gatano mwaka bw'ikiri 2022 ni mambengi nyasatu anjere kurutwala tiganya litikolie goro litikolie Jumaine na nditumira nira bono mambia ekero togosemye tukumanye na gokumanya mange asenjira yobwikirano igobono twa kwariganire ase mambia bono onyara koba amona intwe goiko mwelio muno botambe nchini gongoro kwa Sara Nyarangi
Ontita Nigeria ne buna botambe Brighton Makori ni gotokeria bageria bana gukore na somuru birwenza kikuruboniga weka jinsi sedo chabono mambiro kubori gweto buno nyara ko bamona into toska korasuke ni gotokote ino ande gwika sense meri mitandao Facebook otonyora Ndizi TV News baga sense ya YouTube na bagotonyora Ndizi TV News na bagoto tweet @Ndizi TV News ekrengel kianga kwa bokire na kiro beritiri tuko na bagotoma gwetera ase namba yira skin ya gurabu inde tonyora senjira ya bene gwika studio otodina ya nabo kiruya na nigo ndobereti ritukira neboigo nabo gotura oluta kitabo kiritukubya bono moteina ya boka soime yumurubiri bwensakia bono mambigo mwajumuriria andonse asoberete toiriri bagiria bene kukwariane na kuwakira mbia mono ekero wachora kuri tasini Ndizi TV na kyo gwansumo usi mambia bono ekero sare kakote una nigo ritukuria Jumatano ligia kabisa bwakire buya nyasatu anjire kwanyora marandi boka na nyasaye na ande twanyore to konyoro gosemeria na ande bono twasoire asomurubiri bwenzaki eri tugira Jumatano botambe na mangi twa kwarianeria ntubwata magaseti eri tuko tuchukurire na rari airo borito ritukuria lero boigo ntubwata mageni ase studio aneka twa mureka igoro ya mangana yejisemi imenesko ya gusigo ya tuyarigani kabisa eri kwena kimna ritukuria ngo chakarire ase mambia dire rironge bya kabisa yore maega ye studio eri ya kabiro kwena kimna chibiche na mali ya goikeira ase njira ya bene John Kebati igetore batatu ase studio ase mambia bono kwena kimna twakorete iri mirobiri yo asenjira ya bene na asenjira entoere kabisego tosuka usikosuka ni goleterwe amangi kabamo na intwe goika omwelio amasabiki tonzi bali barasi ense chinsi jisiko de team diaspora team abana kosa team jini ya match mwenzi na team following ni gotogereri bagali abene kubalionia asomurobiri yo Ensakia Wego mwanchu muligereria na bokulika comment ya bono mambe gwetera namba ya SMS yura TV yao Waigo bali mogo tubate gwetera senjira ya online gose mitandao na mogo tonyora buna Ndizi TV News ensemeri ya Facebook na boigo ensemo ya YouTube nekero bwate chingeki na bogo tweet @Ndizi TV News ngobono nonya bali mogo tubate kora ensemo cha mache ngumbu mobo sego tuwamagega mutandao noro yuyu elieta Ndizi TV News egere tusange asubwa mo bono mambeli tukule Jumatano kero tukwareganire tia mange asiri tukule lero magazeti na rororo tuchigo kumanya senjira yo bwenge na raria ya airo bolita asiri tukule lero aboigo omwanchu muligereria ntubwate amangana amajya asenjira yo bwekera no bono mambia tukumanyinga na raria ya tukule tukule goro weka bono mambia boigo ntubwate mogeni no mtubreto ni atevire tu vaisa komo cha gotegera umurubiri bwensa ke bono mambigo vaisa gweterwa mangi kigimo mwanchu muligereria igokora igo asetinjira chiga cha bono mambia turamanya ningora sumurubiri chinsa bune chiga egere tunyare ko ba togo manyanga mbarenga basoera sumurubiri bwensa kia bono mambia wetera sokolika ejumbe na manga kora kanete kurudi tukuli goro nande nae tumo jumbe abone ningo totenga kikwa bokire na kiro vile diri tukuli au mbali bawo chikurara boniga ba kortiga sia ba sobo tukubugima go ikaboniga bono bawo chikurara bande bare sinze moche ose diaspora na bara bawo chikurara boniga kolengana niga ba kore mirimo botuko bwa kibotuko bugima bona ni kurara bawo chikurendo mwanjumuri utararara azoringa sike bawo kyabotuko ni otokurali bari abana gokwariane abasomuro buri obwensa kikurbono weka so chabona mambi ntuma itumo no mwako siasa nzorojena abana siasa ni baenda kugariga ni mano kweroberia gochikorigie birogo ime yensi yetu ya Kenya asaba menyi bagenda abamenyi be county ya Kisii go sasa sensi yetu baenda go sege to buna tetu baca kiri kocoran cirang metiabo toro jati kaum yang metiabo nah bantu tuar de baku jaku nganya kurua sense me ya mo jati bantu de orang tua karong zo teke asik ya mo ko ni on mandia sumro wensa como ele cardo
abuna Edward Omoyo awote abuna na soide imeyo moroberi Ensakia bono mambia nonde amonainwe na bokire buya nande ni gomba tengeta sinjira ya bene igotika toendere kobamo nainwe goika omoelio boigo nara korukuna susi white susi riruma white awote anwale ime yomoroberi Ensakia bwa kire getika tusabirane amaya ekero nyasaye agenda gudusenia ekero enjere erebuya onkeli nya nere kurchisemo kiri janya boterere agoteanere no ali me yomorobelio obokire buya nande no ali amo na into Kevin Calvin Nyanjoka agoteanere osoire me yomorobelio Ensakia bono mambia kurchinsemo kiri chia ogembo nara agotebana Lydia Nyaboke kurchinsemo kiri chia matunwa agoteabuna osoire me yomorobelio Ensakia bono mambia agoteabuna nigo obwa kire buya ase emambia yabono bia mono ase bani mandre tutuma chuchumbe chena ase mambia bono ekero turojena tugenda tasenjerere endonge Biamano na bande ngotuma bali gwetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News Kennedy Gisemba agoteba bwa kiribya na otole Ensakia biamano gendera kuwakilisha Ndizi TV koro chinsemo cha diaspora divino nkeo agoteba no ali miyomorobere Ensakia bono mambia Cyprian Ontita koro chinsemo cha Doha Qatar cha Dubai pole agoteba no ali miyomorobere Ensakia bono mambia na Lydia Nyaboke neren koro chinsemo cha Doha Qatar agoteba ni gotubwatetie Ndizi boronge bono mambia kerotogenderete amona inwe asante sana bali bakulika gwetera sensemo ya WhatsApp nigakulika agoteba Evelyn Bikora agoteba naongo akilishete Ndizi TV na bagusibo nsikora chinsemo cha suswa egotoka ime ya Narok no tole kabisa gaiga barokya bande tuligeretie Ndizi TV Brighton Makori amo na Sara Ontita na bali mwenzi mogwikira ni morobeli Ensakia asante sana Divino Ontita nera kuwakilisha kora chinsemo cha South Mugirango agoteba bwakire bya Ndizi TV morobeli Ensakia mambo yote asante sana mongina Lucia Nyansia Bokakora Nyabigena agoteba nere amewakilisha igo South Mugirango iko locked Maria Ugao kurwa chinsemo cha ugembo bumachoge chache agoteba tuwabukire bya no tulimi yomorobelio counters in asante sana Samson Roswa nero tebire no bali meno murugyo ye Rose Nyaboga no mogaka Evans Ogendi bagoteba tuko ndani yomorobelio Ndizi TV bono mambia asante sana Eric Baraza nera goteba mark me present no ndime asomorobelio Ensakia asante sana ekero agoteba kuna kuwalika ni umwana Steven Junior mbiamono sana mwensi mulimo kulika igombia mona singejo ntulindutwe kasomorobelio iga na inde onye kwabukire nkwerobelio ole gochia sekiba okia ogia kiralituko chinsana chechirobelio egero nyarko bakugwikirania litiko lyao bunengenjera asante sana mashabiki tubuna Dr. Nyasimi kora chinsemo cha Nyanchwa yabo fani sigesale ayona mashabiki aito togoteba ngambia mona sana andegendera ko bemiyomorobelio Ensakia igano konyoro bwansu kwanta no tugoja litiko lyao buyano gori chakera igakero kora nyoru kurwa kerora betobo masomorobelio Ensakia ni goretirwa banki kuturiri bageria bene kote abuna amangi to koreganiri tureka sense mirindi studio tokwirina tokiro kasama gaseti ni turina nalali airoborito litiko lyarero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerobelio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
ine nubwatu muchando bwebrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka omugonko gugwatya namruira lyagocha kubwatekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechando yawe yonsi nigo bakurwa ubukoreri bwokungura ebimo by'umubiri na kubirongiya buna egite ky'omugonko gose omugonko bwekumpete ekero gwateng'eirie gose konyora oruguma kubwatekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge n'echinsemo chindi ky'amaguru naboiga amagoko boigo amarwaire lyagocha kubwatekana n'omugotu nigo bakubwenia buna arthritis nayandamange ekero kwabalirwe na kuliya kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungiya umubiri magiga yukonyora okurwarigwa kurwasenya gitari mbabwate boigo omurubulyo bwogokoretera obubwenia gwikasenka yao boigo nkonia bali chinyimbo kiri chigokonya gutara chimanyikanete buna clutches n'ebirogo bya wheelchair n'ebindi ebinge batarire imiyumu chokisi asamagacha New Sansora Building rirongo rya kabiri umurango namba isano nemo naboigo imiyumu chunyamira nigo bagutoka samagacho Ajami Building ground floor angine supermarket ya Shivling imeyumu chu Nairobi nigo babwate chinsagi isato numu chu Naivasha urusagi oromo nabogutumika wakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'echindi chinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukanye chirange negwikira chiriuraganiye boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire chimashini ao chekerero icho gutumika simirimo yao asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbabwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbabwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati ya mache mbabwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chugutumika estima gose sola kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresimi ase namba enoti isano n'ibire enoti isano n'isato isano nemo ibire isato isano nemo inye isano gose enoti ibire enoti isano nemo kianda isano nemo isano n'isato eyemo isano n'ibire marakabire gose enoti ibire enoti isano nemo kianda isano nemo isano n'isato eyemo isano n'ibire gose enoti ibire enoti isano nemo kianda isano nemo isano n'isato isato ibire inye Davis and Shutleaf
ango yobo kori emirimo bwao ase ogotumika chimashini chekerero. Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima ase grasi byonsi neri bagali nene asaboroki wa bakogosoria nebinto ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wa wakuntimbo naboigo nkwanjira bari abantu koreta abana babo amatuko yi weekendi Kauntimbu nigebwate aboroki abaisaine naboigo mkuru wa bali ndagera buchia saboroki wa babo ekero bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asoko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebirenko bigoro. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mono mwanchu muligereria oliogendete kuligereria morobelio bwensa kebono mambia karototete kuyaligani kurugega se studio egerto kosoya sentunde ntangani ya magazeti eli tukolia rero kolende mbia mono sano mongina Salome Makori koro chinsemo cha annex chinsemo cha diaspora ojo gendete kuligereria morobelio bwensa kia koratiga korara orara ligereria Brighton Makori na Ontita asu morobelio bwensa kebono mambia igo mbia mono sana omongena Salome koro chinsemo cha annex togote banga mbia mono sana asoko gendera kuwakilisha abakenya bali bamenyete chinsemo chira sumoro bili bwensa kebono mambia igo tigatwire chinga kechiga okuira sentunde ntangani ya magazeti unabotambe nigombote gazeti ya The Daily Nation nanje nigombote gazeti ya The Standard ya CBG The Standard ya beji ntangani kabisa nigemurekerete igoronga kikaronzo ningi kyagerete karonza gachenje birengere byaye goji kwenda ase kamati eri gendata kolingoli bali batakere gose kolingoli garbachoro yomo oyoji komokonya omuraibe kyamagyo demrera murodinga haso mabori bwa simio raumoje go karonzo litkurigoro narekanide kago ikase kamati eri kolingoli wa egento kurangano mugase umurikigaseti kurangano murikigaseti wetestana ni ate abuna karonzo ngitera maikana ngikirete elinde agonjore birengere byaye asamatuko amagega konyora karonzo nyande ka kana buna eretari kogenda go ikase kamati yindanya ga kolingoli kolende litkurigoro nigo yale ngumo ichano monne go chase no embali bakomoko boko anekarwanya rutena karonzo ochide go ikase kamati yo omori kubega sedi yo nabagde biche buna karonzo aikaranste amone panel ye ko rawana no gekesa sanganda da konya kolingoli wa kolengano muri kubega sedi ni gali gedebuna yetaliero entunde ntangani karonzo agoika buonjoka gose obeke yutan pautan asiji uschae timirobelio ya okora buno mwana siaza kolenda ni gabordiri boli nigo ere plan ya gose strategy agotumia gose neri agotaka kora aligereria abantu nkimbira kibabwate yumuri kyo gaseti na bordiri boli elio etochkolinyora ase beje gatano mo gaseti ne ya testana libo gaseti ya testana ase beje ntangani Nemurekerete na kiyo muraiwe kiama kia UDA boigo yoro mukonyi bo muraiwe nse Dr. William Ruto nando yorigeti korie kero kyo muraiwe nse kobo muraiwe gatano nse ya Kenya ne niganyarika gote abuna aise gochoro komo muraiwe gatano bwense ya Kenya nigo agochikomorekera chi project jiriba chagete no muraiwe nse ur Kenyatta anene karate betebuna ramport na egetange kegekerero ne akero kina chiko ene kebuna ngo biro siara sense to ya Kenya ekerate
tabuna echi project ejini go chia begetwe eligo kinia uchumi yense ya Kenya amo ne chirichon gose chinsemo chiri ase binde bibigo chigo se biatakere kobekwa bogase gase ya testana le bijintanga ne murekerede na kimuraibu kyamagyo DM Raila Odinga oyole efragpera ayo mubolibu asimio raumoja nyareka wateba na ki abwate miroberi yaye kerara abu muraibu yense na kyo jokonya esekteri ya chuakali ngaki abafanyikazi bansemeri ya chuakali baochi gokonya kumugano yintu cyonyorere ya sebeji ya kiandika sedine ya testana liboigo ento chikuriri na ki Nairobi bono etali expensive gose etali etawni eli yeligori linene asabantu bali batakeire komenya ase enseme yoboigo tuchikumurikira South Sudan na ki problem gose bokongu kwa maguta bochererete kurwa sensemeli ya South Sudan ayo na aramurikire kurwa sigaseti ya testana ebeji entangani kolende chinsa chikoika tuchikoika rgo chime turigerie asobogale. Asante sana karoto gonchukira gazeti ya The Daily Nation mangana Kalonzo Musyoka Nairobi litase gazeti yo nandi naro ara matangani asepeje yakero kuigora ekerabono mulikia ligetebuna Uhuru hand in Kalonzo's about turn ngakero kende omuraibenso Uhuru Kenyatta na bwato koboko ekero omuraibu goso waipa Kalonzo Musyoka anyalitko baka wake bautan na kwenyora asuma boganyo Serena imiyo muchu Nairobi ekera chiete gokoliwa interview amoni kiombekeligia chorwa nobo mobwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance egera kumuligio makonyo ye Raila Odinga asobacholi bulibusyo aniga gocha magega yababwatani ba Wiper Democratic Movement konya matuka magega bagutiana na gotebango murayo bo Kalonzo Musyoka tagachikonyara ko bakawikirana gocha gokoliwa interview asinginjunigera be obosoku abwase batebanga kolengana na barabo Kalonzo no murai okolira mange asoborai bwense ya Kenya na igotabwenerete guchiko kuba interviewed amone panel ya rosigwa etenenere na Dr. Noah Wekesa kulinde nigo yabete omostuko osomondoko asaba Kenya abange ekero Kalonzo ainyorete guse atarete ya masemo gwika asensemeyo ya Serena Hotel mimucho Nairobi na wikirana ase interview yo kulinde kolengana bo igoro muri kibuga gazeti nigagotabanga a deal ose okoigwana koraroro ase amangana ye interview abayiga bonsi bakoli wichi interview noyo mubwika uganire guchakaba mukonyo ye Raila Odinga kulinde bali barasirie libagelyo nigo bagucha koegwa emiremo asensemo yubu yechi wizara osebachiko bachi minister ase chi department au me yense ya ito ya Kenya mugano yo asobwagale nigo gucha kutoka page ye 12 egazeti ne ya The Daily Nation asaba ye page yo entangani ensemo ko boko kwa ne wokolyo moino nelinga chi campaign bono nigo chigendrete abwaso mokonyi bomuraibwense Dr. William Ruto atebire bona guchi ko reverse airport ya Mombasa na cargo na machika limo raibwensa nyaratuko bagakoro igoro ye port na ne cargo korwa sensemo ya Mombasa amo negetange gose standard gauge railway abwasa tebire bona guchiko reverse binte ibyonsi pina kubeka machika ebo ikiranu na kubeka mirubuli ya ebu na umuraibwense kara gucha kuirubugambe bunari no kwege na boigo abwase igakwa netayo igoro chingaki ale komo alegania Amazon King oyo nyarako bagakunganya korwa asobo mabwazi miolo moja mugano oyo ntoyonyora se page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation na wege kiombe kelikia WHO keligitene toba chenu ensengima na kero kiniga gyata birengense ya Kenya gosabantu ba siririe amagima ase omochando o COVID-19 nabo ole ange chiribwe meronge bere abo ase kyumbe kibono gyatebire boigo nonye chipote inchiri gotowe kana senchira ebwenerete kulinde kolenga nekyumbe kyo ochitole koromugano yo ase page 15 na limo tolenga na kibirengo bya COVID-19 amana bali basiriria amagima obugima naki bingani inyora asoba choli boli bosyo amatuko bona atigere litkolya lero na matuko 53 na kianda 89 days to go
asobochole bonene ngoso atoli meye gazeti iyo egere tororenga nandi nararia yairo bulito ase nararia yaire obulito ase gazeti ya The Daily Nation ngongo kwira wigase beji ya kane asibono ikiombekeri ke gusangiririe bango asinsitu ya Kenya Revenue Authority Kenya dege chaka uzigeja kubeka imiroberi kwenda kina kiba kubeka se ngwa cya gusangiririe bango yabo asenjira yekerero anekero baguchikoigora erab gose baguchikoigora enjire yu yekerero naki enjire yekerero elinde nyarige kurigirie bare bali bakombye gose bali bakweba cyagwakana ebango ujase serikali yekiombe kini gyateberu n'abantu abange nebyombe aho nigo byanyari bikungainderia na nigo byanyari bigotinyi gifile cyabo iguru yamangana yebango bonkurende nigo bano bateruna nigo bawukwigorera abo yonsenjira yekerero yekwena kibuna aba bali bakwebaja asugwakana ebango ngoligereri wale nande ngorero bali getambukero getindi guteko somo mugano uyu nakinande kiombe kyo ya Kenya Revenue Authority Kenya ndege kubeka imirobiri yaye kwenda kibuna gusangirikire bango yaba sejerere ndonge nigo konyora sebeji ya kane bwa sebeji ya kane nigo murekerete naki abamenyi bensemo ya mtoma genyero kya mtoma ime yebunke gose ensemeri ya gatundu ngakibono ekiombe gose ngakibono abamenyi abawukwegu chishiringi chibilioni 10 anti milioni 10 ngakibawukwegwa eliko na ekiginga kibolemo anenekero serikali robireti gukwaga amangana gose university mamangina university asensemeri ya gatundu county ne ya Kiambu gusoma na kiombe kya mangana yendemero National Land Commission kyanyarige ko beka gosige kuiwana nabamenyi abu asensemeyo elinde kwagaja university yo eye gochikurukuna mamangina university iligo sira gisemya asensemeyo nabokosoma sebeji ya kane gaseti ne ya The Standard boygo asigaseti ya gatano nomo no bono umuganuri oliorenko monene asigaseti ya The Standard molekile na kikaronzo chikadi cha karonsa sensemeri ya siasa na kibono kyatigire bali anene abarai akorengereria gosikogezia batamaiti ningi karonsa arengereti nande bono nga karonzo kwenda interview litukurigoro niyo yarorekande buna nando chenjiri scenario goso chenjiri ensemeri ya siasa ya sumio ra umoja korengana ne abali abanta bangeni bakerete na karonzo ogotagenda kwaye nabokwa nabari uche gosiekere rusiko ekerari uche kwanga tagenda ase ensemeri yogokora bolingoli ne kiombekeli gose kamati eri yachoretwe y'abantu batano babere abandete kuringoli oyorabwe asokoba omokonyi bwabo mobwa simyu ra umoje gobono mugano wina boko yosoma sebija gatano nomo orore na kinande karonzo anyarire kago change chikadi cyage siasa anasomo boli bwa simyu ra umoja Karato gusuka se page ya gatano gazeti ya The Daily Nation kulende nara ukulikanga Ashley Ademola wakiribia kama kawaida niko ndani kama dawa nchini ngongoro kwa Evelyn Soja wa Ndizi na onde Ensakia mbia mona sega sengi ya mawokora Sarah Brighton bila kumsahau producer wetu John Kibati mwenyewe oyakoro kwa Ashley Ademola neragenda tukubatia umurubuli bw'Ensakia kulende karato gunchuka gocha sekyombekeri ya Kenya Revenue Authority KRA nigobono kiachire n'umurubuli usikiaro sire elabo eyo gocha gokonye kyombekyo konyara kubaki gusangereria amangana yenge nchokoro asichisimi cyaba Kenya na bayo koro asichi computer amangana aliare agachira asichi computer anene mono bunenjere ya moyo gucha kumanya bali bagotama gose bali batali gwakane bango eyo kuirera bono kwanyoranga ekyumbekyo kyanyorira sara ekero baguchugwaka esabu yabo kurengana nekyumbekyo nigo kiaro sirie kyombekeli ke manyikanete buna mobaro sire kyombe nkoliginde gyansiriri akeigo kolende intelligence management divisions ekine kyombe kegucha kuligereria igoro ya mangana yechisimi kegucha kubetereri wa kuligereria mangana yengencho arase chisimi amone chi computer anene mono kurase chi company chiri chikonyara koba kwe chikwebisa eligi nchinyara koba chiwakana ebango eyune nchera yamo yokubetereria gose yokanike ngaba Kenya nkurubali bango yabo ikiranu ntwaroranga chibasanjiro chitakeire anga chibilioni 53 kurwa saba Kenya egere chichikomentaka chichiko konya
ase mirobiriende ya serikali kulingana n'ekiombe ekyo cy'ishilingi cy'imilioni 31 nigo cyabegetwe ensemo mu mwaka w'ikiribu 2020 elyo bune budget yo korosya elabu eyo bono abamanyi babekirwa rero eligo chikoligereria chisimi cy'abantu amone chi computer kiri chigotumeka kugachamangana yengencho ali arakonye kiombe kya KRA eli kumanyanga ningo otamire otali wakane bango yenseito ya Kenya na kuimukirwa egetambukiro kolengana neli chiko igayo nabukanyora sepeji ya gatatu egazeti ne ya The Daily Nation mangana ali karonsuna na ndeta sepeji ya gatano na kabira sebono kaigoro yogo karonso gobeke yutan gusikunchuka na kwenda se gokoru interview ya Asmio interview nigo korengana niga city ya impeji ya gatano kabira niga tebuna karonso niga karengana nere kra kwantina balikiwa mangana niga tebuna nigo irete gatambukiro gyoko ikasi kamati yo elio ondeta acha kutamira buna nigo agomete gose niga angete kwenda ase panel yo korengana nere niga tetona nere na bwateri bakalise ne kobomo konyi Raila Odinga ekero akorete gusaba abete ase interview yo ase chi ka gechinza ibere nande na former Gatanga mbita Kennedy nere negete sensameyo nere kara akorete interview no bolingoli ekero bono abakenya baganyite ningogo chikochorwa koba learning mate yo muraiwe kyama gyodi Raila Odinga asoma boli bwa simio raumoja boyuga sebija 5 nigo bono muraiwe kyama kya UDA boyugo yoromo konyi bo muraiwe nse Dr. William Ruto hanyalire kakuru eire gukiasa ba Kenya abatabuna aise ko chorwa koba umuraiwe nse ugatano niga uchikwena kibuna airport ya Ram nigo jigoikarana korosigwa buya aboigo na batete buna standard gauge way nero na bigo chikorosigwa ekeratete buna niga uchikirania chira anene chidiba dirita ba Kenya kero balenga serikali ya chubiri niga ya kwanda ya aburi tukorigoro anekero anyaritika kumwarigania umugavana keranyaritika kwa kumwarigania umuraiwe kyama ya ba leader Amazon King ekeraigeta sensemeli na goswa sobomo obwa Asmio raumoja yino ero mugavana osweteri tukorigoro asomo bwa Asmio moja sebali teira muna bachiko kodemeremo amo asomo bwa Kenya kwanza Mono yonoire obolito asepeji ya 4 ni peji ya 5 se gazeti ya The Daily Nation abo asebona Amazon King anyartiko bakagoso abo ikiranu asobomo bwa Kenya kwanza asanyartiko baga kwaliganirwa no muraiwe kyama kya UDA William Ruto chinga kecho nigo Ruto anyartiko baga kulia eira gucha saba menyibe county ya Machakos abo asatebete agucha wonchorana amangana as SGR report project cha SGR chiri cha gituweno muraibwense abwasa tebirenga ebinto mbirororo bikeigo bitabekirburunge kolinda gatebanga kara soira suburai umwako yoiga na chekoranga naki egetangekyo SGR kego chekoba ke wonchoronwa na gukora imirimo buna aganeti cinga kichicho nigo William Ruto anyartko baga kwaligani wa sensemo ya ukambani no mugavana Alfred Mutua oyuro mugavana Sentunde ya Kabere abwase banyartko baba kulya chira chinyinge go cyasaba menyibe county ya Machakos balinga sensemo ya Tala abwasa William Ruto atebetenga cinga kiche ikire obora yubuya nokurwa sensemo ya Kenya kwanza gatebanga abakenya mbaba isakungaino nigatebetenga nyamoro che mugavano ino orure Azimio la Umoja na gosoa sekia makia nekia UDA asobomo bwa Kenya kwanza igolende ngigitigalite igobona somolindoro chi UDA Kenya kwanza abwasa tebire agucha gokore binte binge gati yabona mangana y'ichisemi ya masomo obwo chenu amonokoro simirimo asabasa baito asense yaito ya Kenya ayo nyamona yanda mange enyorere gazeti ya Wesomera sepeji ya 4 ne peji ya 5 ya The Daily Nation umuraiwe kyama gyodi Raila Odinga oyokwiruke bendere yobo mubwa Asmio moja koligie kirokyo buraiwe nse ya Kenya litugorigoro nigo anyaritega koralia na gote abuna nigo abwate mirobeli miyago chia sensemeli ya abantu bakolegasi ya chuakali kolengana na Raila nigatete buna kerara ile serikali yaye niga bekire mirobeli kwena kimna abantu aba bakore mireme yingo kibariko nyore ngeri yabo buye kolengana nigo bakolegasi nyinge
ande banyora engeri engeni gatete buna nigayo jikwene kibuna obekire kibese gishiringi milioni 15 nemo kinugutainye kwene kibuna nkokonyale abanta bara sekta ya chwakali ekeratete buna ekera abanta bara se chwakali nigo bari bread winner go chase ji family chinyinge kurende nigo bakonyora ebitoki byabo ebike asate biruna erekolengana no moroberio ogo moroberio mayegana recognition of prior learning nigo ogo chikwene kyabuna nkokonya bari sekte erikwemoki ebirengo bya uchumi gwetera asensemeye ya achwakali mugano ina boko ensoma asepechi ya beji ya kianda gaseti ne ya testandard bo gasepeji beji yeyo ne morekerete naki umugwasiri bo borendi boime Dr. Fred Matiangnya nyandeka goteabuna osanyandeka ku question oseka kubuli boli asa kubuli abakenya bange inga kikibese inga kyabanta abakuri ebirogo ao anene abana siasa bali amanyantenge banga bakorusi kibese cyo korre campaign yabo asa boli abakenya ko bamaiso anene kala kandibuna abantu abani bakoros kibe osibese ji asumuno urbe kenya modero mayakandena money laundering neregendete kwene kiwasense ya Kenya anekera abantu bakoros kibese nagoneria abakenya gosiko abakenya gosera asumuno bege usito mayito gosera yerira buna nigo bakubura amabaga ayayoko ba abana siasa na kugenda goki asense meri ya ebunge kolengana na Matiang'i kolengana n'umwasi Dr. Fred Matiang'i aho abuna ogosera uko nabukurerire Kenya ikikochora abakenya bachikochora abaraye babe bari batachikwenekia amagendero goki ase ense erebo siboigo nikobona umwasiri yanyarega kubuli kyombe kirigete ne tobo tuki sinsinzo ya Kenya kwena kiuna nko tukakere nakumanya abantu aba bakuri ibirugo ngai bakorusi kibese eligo ngaina abakenya gochiko bakera kibese boiga saborti kyombe kirigete ne obochoria mona chimbebe IPC kurigereria nakobeka emeroberi ya bene minimize kibese abana siasa bagutumia eli gochiase we korera campaign yabo asense yeito ya Kenya igondoro cyo mwanju muri no gosera nkwenderete kwenekiwa asense yeito ya Kenya somugwasiri oinere abori nkaya abantu abakare korusi kibese cyo korera campaign ekero to tigarita samangana ajua kali korwa somura igwike makia ODM Raila Odinga na maene niga tebetanga niga agendrete kuricognize wasiniga ma agendrete gukimanya sector amene tukumanya sector ya jua kali asenseito ya Kenya abwasa tabirenge yinerensemo ebwato bulito andenerensema banta bangi bagendrete gucingira asoko babekero mugati ukirali twasemesa nonyenga tunototuara masakara ensemo ya jua kali nige gwa accommodate wasinige gwanchira muntu ndibwensi kagicha obwate skills obwate na knowledge na competency ose no muntu oranyariko ba ka konyara koba ka obwate skills asobwenge abwasa tebetenga no tatuara masakara nanda bangi mbabwate masakara kulinde nigo bakolega singi yakolengana n'obumanyi bwabo bagutumika korwase obonko bwabo agatebanga buno muraibe kyama kya ODM nande kagocha kobo muraibe enso gatana asoba choli bulibosyo nigagocha gusuguma na kwene kyabuna implementation ya kolidwe asoko recognize prior learning oyo mintata bali recognition of prior learning egera Kenya bange bali batabwati emeremo gose batabwati amasakara isainiyo kuba emerema se chobisi au asenseito ya Kenya kulindi babwatu bumanyi na skills bachikonyara kwa bago konyeka korwa sumuro buliga ojiwa kali abwasa tebire agocha ko invest bururu ose anene asense meyega na korango muchando bubutaka ngokia nole asense yaito ya Kenya iyo nengana ya Raila Odinga yo gocha korwanire kiro kyobura ibwense asobocholi bulibusyo wemono mwanjiboni twendete kumurikira na gukwanira gusoko tebina bali amurikira asama gaseti yeri tukorera karombate gaseti ya The Standard na nchi ngombate gazeti ya The Daily Nation nara kiroto endete kumurikira magana wa gaseti nara kurukuna mara kiomale kurumagena MSA gotebano alime yumurubiri bwensa kikabisa gotena no aturigire dia sinjera yabene oimaraki omale kurwa magena MSA agoteba no ali ime Jackson Makori osinde kurujinsa machiri cha matutu agoteba nere no ali ime yumurubiri bwensa kikabisa bono mambimbe bana sekero bali manda tuturigire na gutoma chuchumbe chaino kiroto kwira na gaseti ya The Standard na dia pechi ya kianda nigobono abasa akora abasa no barokanina na kobe kwa sense meli ya siasa ekero bono former labor administrative secretary Patrick Ntutu oyogo ligero kyobo governor se county na ro kwanya de kago
komochora omusaye bw'emyaka 30 ewchikoba running mate yaye asensemeyo orentutukare gukwana litukurigoro igatebete buna komochora Matthew Kibukolil oyubwati emyaka 30 nigo ere obwasiole gochia sabasae elikwena kibuna abasaye nabarungu ira baramabaga nakoba abaraya sense yaito ya Kenya eliko ira buna nkosuka balebose kartoka na gase beje 13 beje 13 nigo nomura ibwenze urkinyata anyarire ka kurangiri cabinet akara anyarire ka kurangiri parasarama wasiri ekarba chukumira na buri tukoli yankiri tukoli aramisi kolengana ne gaseti ya testanali igoro beretibuna umura ibwenze nigo wana darangiri parasa rama wasiri go saba wasiri nigo bachukumira na nere tukoli yankyo ekaro ya beiro mwako mugima gesarangiri osigese cabinet meeting ya basensi itu ya Kenya ya bete chitariki 15 tienyum okabere umwaka ujirubere nemerongebere no yomoigo no mwaka yomo gesa oera muri kwa seti namuri kirtebne karoba karanste ase cabinet yimba kwanete chipiri chiarenge 19 ejiji anyanda chikwenda se National Assembly bono litukuria mambia nigo nande uru arangeirie aba wasiri awende bachikukwanira amangana ya serikali anenekero turigire tukucha sobo joryo bonne bu mwaka yo sakwa somera boko somera sebichi yu oligire naki uru ngakiarangerie cabinet secretary yunando jiro naba cabinet secretary bande mbalebe tiyemeremo kolengana nelichuko bagachikoliye birogo imeyense yeito ya Kenya kartokwenda sobo choryo bonne bu mwako yiga asebeche yiboigo nemorekerete naki ekiombe keliya political parties disputes tribunal kyanyarede kego kana okonganya kwa Alfred Mutua korwa sobo mo bwa asimiu romoja kolengana nekiombe kyuni gyatebete buna okonganya kwa Mutua korwa sobo mo bwa asimiu romoja mboikerenedie amaganiali aganeirie yalinda maikunganya kurwororo igo hote asumu bweke nyamure bada prematurely file niga bigete oseniga file ti okunganya kwaye kanyolire ase kurwaso mu bwa asimyu romoja boigo ase bijine murekerete nakibona basubati na barubanyarire bakonyora amabaga aisaine anene karubanyarire bagochorwa asuko running mate cyabarai anase birugo bibugabana ukikoliye ibirugo ebyo asomwa koyoga ayuni go kanyora se beje 13 aseti ne ya standard mwancho muri Leonsi aya nigagendera kuguchira yuni ntunde ntangani ya magazeti iri tukolera lero litukolera Jumatano taturagenda sasa mwende studio karoto kwirana ntogendera go kumanya senchira yubwenge na radia yagendera tokwa gubolito asa magazeti iri tukolera lero igotubisa gosuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi obachenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokuria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gatokuria na rira tokonye igori tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha una botambe nkobatabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV. Uniforms and Sports Center nigoba korosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao
naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi Ruth ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo korera chigosori soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere cyoka nduto koereza bunorwarite wata tebina yiga buna boti bikorara kabungo igundo bobe igabuge tugete na gintu ngokorekana kiri ekaro twanyore twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ndubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sano na inya isato isano nemo isato isano na eyemo eriotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi Mbemano mwanju muri karone to kubati murubero bwensa kinani to irenda sentu ndende yakabere karato kumekarato kurigire tiko kora igoro ya magaseti karato kujuteri ile to mayana lali airo bolitori tukorale karambate gaseti ya The Standard nanche ni mbate gazeti ya The Daily Nation kolende rumba Kevin otabire nwali me kabisa korwa sobo gatagati bomu chiobo songo awatabe Ensakia ako ndani. Asante sana brother Arumba Kevin asoko gendera kuligirira umurobelio bw'Ensakia bono mambia kolende ngana nere gwata bayigoro yabasae use abasae nigo bono bagenderete koge saligiya maiga yokonyora igitali asoko gwamabaga ao asoko ba running mate gose abakonyi baba governor korwase chi county ao abwase bono eribya ngabasae bachakire kubwati gwebirandi anyasa uchugwanja murayo ondebwensi ulira nyare ko baga kuira nando chole tumusae igobona basae mbachikubwati gwebirandi asingana yobo korali asa serikali yetu ya Kenya ntwaro jona njuze karokwari wojia oyokoligekero go kubo governor county ya Nyamira Dr. Gideon Nyakundi nere na tebete no nyatara asiole lietali running mate yae kulinda gateba no musubati olenze yemyaka 30 nero guchikova running mate yae yuero byanga basae na intoli baga oseli pagandrororo igoro yoborai igonga igombya kinegitambukirikia bwe sebunge yakitutu jaje south ntwara no musubati Cynthia engineer Cynthia Kerubotoil nere ngori yale kiro kyo bochumbe
kera bwate myaka 25 iga basabe tumire mono no ne tinse mo aontoroche na basabe no na karo kere kya makya UDA gya kora obachori bwa boke ntor nangia basaba ngi ticket chuchkurwan rebiru no na se county ya kisemo ni county yedo ya Nyamira una basabe ni utuko basabero buya ntonya obuya ase siasa ino nto abatogo tumekwa korende tobemba litoko ligibirogo ndizo jugwe kwanya uchiasa matuko ale bosyo kato kwina wikase nabasubati nabarubu banyoreri bagali saine ase birogo anekero bachori chikoba chi running mate cyabari bakoligiye birogo bibuga bananene ase count ase engoji orongoro ito rwa Kenya usiara no tutararana gose bachori bya kido ne na teno musubati bone tukanye tobo mobwa simiura umoja ase kirokyo presidencio gose mbachoro musubati na abo mobwa Kenya kwanza gose mbachoro musubati gobono libagari abasubati rorekana soburai asense ito ya Kenya mwanchi muligerere karombo ate gazeti ya the Standard kerombo ate gazeti the Standard sara ni abate gazeti ya the Daily Nation kera abate gazeti ya the Daily Nation kerotokirina ko ikase gazeti ya SBG ya 15 gatokumurikira mangana ye counties ni gobono tokwenda ko ikase county eri ya Meru asomugabana bwe county ikira itumurungi anarega kwena na emetana ye chinchoke go chiasa bamenyi bense meyo anene balibale hange no ilinani lya imenti asaba etaba etena kubatebuna ene renchire yemo yogosira anene bali bakora obuhonjoreri bw'echinjoke ase ensemeyo karunanda katugereza sepeche yo karto kwenda ko ikase county ya Migori ni gobono mugabana bwe county yo Kotho bado nera nyalde iga kwena na Chombe gochiase abamenyi bensemeyo karunanda abolirie abamenyi abugosira omurobelio bw'obolemi asensemeyo kurende nigo yarekande buna wetane Chombe chimisado asensemo gosase county ya Migori igo janyalde chikoibwa korwa aso mwaka osekorwa se motinyu 12 omwaka olia oikaboni gasebono Kotho bada abolirie byombe biri byobolendi kwena kibuna nkubwata bale abantu bali bakwiba Chombe ejo karana nete Chombe igoro nagatebuna talibu yatwena ne Chombe na abayibi bagendeze gochiba korwasi county yeito asinarwete kurege tindi na koboli ekiombe kelikyo botuki hamono bosari kwena kebuna ngo abayibi abunku bwatu bale boigase county ya Kericho ni gomo ichano omonene obwatete asense meyo anekromo omwana we miaka omwana we miaka 15 ekiombe kelia kero omwana we miaka 15 ebere atogete gakwete ore form 2 ase skura ya mase county yo ya Kericho keseme ya Kericho karabasigali bana bacha kirobotuki kwena kingi kirite omwana agatoka nyomba gakwete asenseme ya Kericho kero muberoye weretuko ikase enkendu ya Kericho de falo ostro yabune county yo ya Kericho boigo karatokorina ase county ya Nyamira ni gobono county kianda cyanyarire chigwanjerana obwagachi bwa agro industrial park project yo chwagacho senseme ya Sironga county ni ya Nyamira project yo erengete gochikoire miaka 3 kuruboniga iyo chibasi ya bekrense mo 3 billion echiyo chwagacha obwagachi obo ase county eri ya Nyamira kulengana n'umugabana bwe county Nyamira mosinyalibo nigatebina ebaki ige kwagachwa sensemeyo nigochikomogia ebirengo byobonjoreri anenasi county chirikire asensemeli ya Nyanza ayo nigara sepechi ya 15 gaseti ne ya The Standard Karato uska mutu ya se gazeti ya The Daily Nation mwanchu muligeria bono nigotoka ndo ikasa mangana yechisemi abwase bono eserekali unegenderete ko betereria nga amorobelio 100% transition nyale ko bagugwikira na sabana bakuru ase skuru yo boroso kwenda ase skuru ya secondary bono utali guche gwikirana asenge nshungu butaka ase abaibuli gose chiamate au niko gwikira bono igachia tangire abaruki babanyara ko babagokora bya asamate mwakirasi sano nesatu yo mwaka bw'ikiri 2020 no yomo niko bagenderete ko beranka asenge nchubugima niko bagenderete ko konga abasabibuli bakorera ngana nyine chi uniform uikano nyine bintu biri baganire ko so ase skuru niko bikoira ng'ekibesa kiri gwe 33 abwaso mwibuli bwatokonyora gwanse utanyara ko bakaguche gwikirani abana abanyara ko bagwikaranza samatemo ayo eta niko barabana ange milioni emo nuguteyemo
kulinda abaiga bonsi mbaranyarwa bagoswa se skuru nekyo kuirira gokobe gitange kenene guikirania umurubiri wemia asemia iyo serikali weterase wizara y'ekisemi egendrete ko tebanga guikakira umwana nyarko bakagoswa ase skuru abana nabangi balegaiga kero kwenyorera gazeti ya The Daily Nation egere bwesomero mugano uyu nabokora abana bangi na magisi banyorete bakorete bya lakini asengencho y'ubutaka bura se family au nigabana batari guchikogenderera guikabona igabamwe aba basoira sikirasi bya kianda kulinde abaigano bagendete koberaka asengencho y'ubutaka Ekara turigiti gukora kurwasa magasite se BJ 10 kianda gasete ya Standard nige murekerete igoro ye amate ya mukuru ase county ya Kakamega ekara bandete ko yaitera amange korenga no muri gasete niga murekerete buna aba FA amate ye nigo yairire korusya mabati asekera mana ko yaonia anekero erigwa kanera umwana oburwarete medical bill gosigwa kana chibese cyanyagitari bone amate yo niga ndete ko yetera nigo bono yarusiti amabati bicana becorira abo amabati yarusiye nyomba ribaka yaoni nakwirira buna abanyare bakwirira umwana obonya gitari oyo bwate 5 cell anemia abonyare ka gutwara obokonwo obu obwate myaka 12 ibono nabagosoma umugano yoro nka family yegendete gwitira asibono bakuburi obokonyi gocyasa abasamaria baya kuba konya ende banyare bitoki na kubairira nakwirira umwana obo nyagitari bogase county ya Siaya ni murekerete na kibono musubati oyo maendete nereko yaitira anene oyoro monjo gosomo oyoro monjori maega yomugakoye oyore ngete guchikoriye kiro kyobwe MCA ase ensemeyo korbon ataratoka koru kitarikinye cyumutinyu gatano umutinyu yuga korbon gataratoka karata kana nigo aborite kuruka koru kitarikiye cyumba kaboni muswati yo akobori abasamaria bayabuna baroro mugakoye banyare bakori boti gucyase gataseni kirange ya polisi ekaraendete ko yaitera abatabuna ngayo mugakoye chiete na komojia nene ensemo ya siasa na gotabuna siasa nerera agero mugakoye abure koruka ekaro atamaiti ngayare go ikaboniga yine mugano ni go konyora se beje merongebere kaseti ne ya The Standard na mangaro mwanju muriria asiga sedi ya The Standard kolende salie biro ntoko gendera bosioni gotabuna enyorere ko bia iriuragani wesa The Standard The Nation edibwanjete endonyar ko somera sobogare Mwancho murigereria wikira botiga tukurira magazeti yemambe ya rero kurende karubacinga kibuno yomintate bire enyorere gazeti libwanchete obwesomera senchira yobwikirano buyamano kirage asoko tegerera na kurigereria magazeti yelitikolia rero litikolia Jumatano teturagenda sense moende studio ekero tukwirana ntuirane na mangana majia asenchira yobwikirano alafu lende chinga kichigwika amagano ito ngwikara se studio egere tuchugukwanira mange igoro yechisemye karo litiko lia Jumatano igoto bese gusuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi sabaria yichi kilomita chinyinge niyego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umupya yaunchuka nakoba ubwonjoreria ububokororekana asumurubilyo bw'esabaria y'ubwonjoreria nigo tukwimanya amange iguru cyugo chaka ubwonjoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubwonjoreria bw'ibirenko bigoro mwancho muri na kwargarire meyo murubiri bw'esabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV wima
Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu by'okuyiga kestima ne electronics ky'okutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chibirika cy'okuberia mache, DVD players, chi machine cy'okugingira ebirobu by'estima by'iki aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakire simi, ase namba, enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti marakabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose, enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti, isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Obachenu ni goboro bwengen chomono asubogima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bachenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna botambe nkubatabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru yechingaro charumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho murigerio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oli omoko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda iribwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera inkore prebinte bikongwe bintebe bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande mari ngachibandi nchira acheka achinyinge bwaje taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. mbingia nendo mwanchu muligereria ense moiga ekerobono tukweregane kurugega se studio tukumanya senchira yobo ikirano nararia yakoregete kurwari tukurigoro goikase mambia ya bono asayo amona yanda mange gendera gutubwate gwetera se ense moye mitandao Ndizi TV News ali Facebook na boigo YouTube na kerobwate chingaki na bogo tweet @Ndizi TV News kuira nande egere kumanye nararia ya ara senchira yobo ikirano asemesa Ensakia.
inche nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita amate eyemo kurwa sensemo yabo matara egutukeme ya kitutu chache South nigo bali no kubulia osokuganio kuyagochia se abasamalia bali babwato moyo bwogo konya kubakonyera umwana obo elianyale kobaga kwegendereria na masomo oyu asebono otigarite kobera nka muri kwito Mildred Mumanyi na bwatorobotyo rwa senchira yobwime Borom bwamonyane amate echana bosaigo amate eyemo kurwa matara ebunge ya kitutu chache South nigo ereno kubolia gochiase abasamaria abaya kubakonya elio mwana obo agendererie amasomae oyo abaibuli bae batamanyiri asebachiete asomwana oyo amenyete na isekuru abazukuru bana abasomi kurukirasia yamo paka bandu baikire 8 yasinyeiro buli babo yo masore ta sachiete ko chitimanyite Uyanda kabwate njira ko jesa chete timanyite kalige gotoka ka tokolige kobora tuwabayo ngeke barua ko basomina lenge lakini bana tumbati ke barua ni ndwalete ona abana aba oyo lego onsomelia amanya nere ya somi mwana wonere osinyiri ko masomi mwana alisiko noyo leiti ole kwanda form 1 nere alisiko timbati nguru chinde Baigon toira chinga kichaito kugamba no mwana Clinton abo ase alenge naya gosoma Riondong High School Elikiumbu na chakite form 1 2019 oro onekere ko ina ko class 8 ko Nyaburu St Joseph's kanyoru musamario muyake na ko litaganchangiro muchanga nyamataro ko muchanga gachanga besenkigo kanyoru bese ko ngadi mitoro ko lite form 3 ngaso form 4 na igitororo nkanyambote fi balance esitalinke nkaira nigo kana makrete simi kamatenere nigo antenda ganyanko bangale akina abere ngakinko mote boigo nte ko bangale ni kama mishindo. I wanted to be an engineer, either computer engineering or mechanical engineering. Omwali oye no kuna kugusaba kurwa ase amateyo onongo sabo otabana nare konyoro masomalimu ya bangonya gako arasende bona igangise iretingo nyaro ariko sabo basamalia bayondura nyariko nkonya nkonye kurukare omwana mumuran nigo aregosomiwa elindelio ache gukonya egesaku kiaye nabo igo ache gukonya abaibuli bae asoko balenda ekero baikirwa ase miaka yiga bagotire kolende asomwano yomo kurwagaiga ase kenyoro kiabo matara kurwa e constituency ya Kitutu Chache South niga taranyora omogoko yo ekiageranga tarakora kerasi kiagia 12 asekeria ataranyora school fees elindelio anyalko bagako gendereria amasoma ena kuyakora elindelio achagwe konya asamatuko alibosio ginko reporteria egetaseni kia Ndizi TV kurwagaiga e constituency ya Kitutu Chache South elietariane Mildred Mumanyi. Nsemo yabo nchurelia kurwase county ya Kisii bono nigo bagikeire ogosaganwa kwemesangerekano y'abaraibande anene mono chiga kechitoro chobochori asibasabiro morembe kwenekiwa muri kwito Brighton Makori na watorobotyo rwa senchira y'obwagale. Ekero ense ya Kenya endete kwerega ngo chaso bochori obonebu mwako yoiga nigo bono abunchuri kuru county ya Kisii banyarire bakubuli abarai bali bakuriye birogo kwene kibona kurali baro morembe go chaso bochori obonene. Nataka watu ambao wanatafuta kura watafute kwa amani, waheshimiane, sababu watu ambao wataweka kura kwa ballot box ni hao wananchi ambao mnaletea furugu. Gukwana nigo bono banyare bagoteba buna teribuya abana siasa gutumia abasahe asoguturwania imesangano ya bande. Hivyo sisi kama wamama wa Kisii County hatutaki kuona machafuko kama haya. Wenye wanatumika ni watoto wetu. Wamama si ni watoto wetu? Hatutaki kuona watoto wetu wakitumiwa vibaya. Hii maneno ya kutupa mawe, moso vijana ni mabwana zetu wanatumika, mandugu zetu, hakuna mwenye akona furaha hata kidogo kuona mtoto wake kupoteza bwana yake apaki akiwa mjane. Nigo bono bamendire otabuna kiro monto nabwate libaga lyabene kuralia na kwirire chikura kwira ase asensi ito ya Kenya.
Ile kitu tunaomba sana hii Kisii yetu, mmoja yote mwenye anakuja kutafuta kura atafute kwa amani, aingie kila bahari, aingie Bomachoge, aingie Bobazi, aingie Bogetutu, atafute kura zake vizuri. Sema ni kwamba tunaruhusu kila mtu aingie kwa kila market ndani ya Kisii mzima, afanye kura zake ama auze kura zake na sera zake zile ambayo watu wataangalia wakati ya kutoana kura. Niko boigo baboririe bari bagote abuna niko bate chikura goikaboniga koganya goikachitari kichiri che chikura eriyo kiombe kya IBC Kenyare gekobararia gose bairire chikura echo. Ikiwa umefanya kampeni yako na unajua ukweli kabisa wewe ndio utakuwa kiongozi Kisii County, kura za Kisii County sote umesifunga kwa gunia siko kwako, tafadhali tunakuomba ongojea IBC jipange mwezi wa 8 wa kuhesabia hizo kura umefunga na magunia kwako. IBC waweze kuangalia vilivyo pasipo wache hiyo furugu, waondolewa katika kupigania hicho kiti ambacho watahitaji. Ayani gagocha maiga yabantu batamanyiri gosagana umusabara boyo koligie keroke bagabana ase county ya Kisii weterase kiama gya Jubilee. Ni mambo ya kutupa mawe na kutupa watu wengine mayai yaliosa. Hiyo tunasema kwa Kisii gotokora gererie gente kionga gente kinkelikija. Ngoripoteri etaseni Ndizi TV kurubo katikati bwe town ya Kisii iritariane Brighton Makori. Oyo koligia kirogo MCA kurwase ward mumanyi Gubo gwenya guchasaba menyi be wodejo abwaseli tukole igoro bachakirita sensemo ya Nyamakoroto. Onde coordinator nene yo mweshimiwa Thompson Nyakangu mumanyi uyo kuborie kirogo kyo ba MCA Gisima ward wono igale ritukuri ale atare 10 eturiga igase geti kya Nyamakoroto twaretire o program yo mweshimiwa Thompson Nyakangu mumanyi yoko abaruira mariogo asa abaruire bonse bali babwato buruire bwa arthritis diabetes uno buruire sukari na high blood pressure kera manyinga igoro abana baruire bagocha sekere program mweshimiwa batekera umutienyi limo umurwira kwiyeria mariogo akumuira umutienyi buna inche na bugate chishida kurwa marioga yo mutienyi na nyure igondo chine change neroro le no mobero no lenge goikorito anati gwa mbuyande ndoche ngano burwire bwana bwa pressure egento ke kuganirwe kenene ekero gojicha nkonyororo go bwate card ori keire kulingana una gwa chinya gitari mbali mo especially uno morwero bwato burwire sukari oikoche ne card yeyu kero gwa chine card yeyu nere korwa maere samaya twaranga ito gochakera togosiyongwa kero mwesimiwa mbiye mono aretu murobiri oyo okonya abante se wotie ya Gisima abantu mbarabwata marwira mange pressure itiradisi sukari bono kurwa aretu murobiri oyo iyo rorekane gokonya abante ase wotie ya Gisima buna rera barera ari Nyamakoroto yondo jabantu mbagogete. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu nabwatu muganoye kurweiburetwe gwikabono korende ngero igentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugusigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro
Brian Sagini Isena nigairire ribagirio nugwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emigano yabo kira rituko ria juma chinsa ibere chia butuko na boigo mwiroro rituko ria jumapili chinsa isano na sato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingi gikero cyumugusi no murobyo bwegekoro cyumugusi uyore nekerenga ikigukomanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagetinga yo bakomanye nagiangora abana bamura bakabegirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayo no mumina nero karansa nabanda ari nyumba manyasa ba karansite naro kumya bayiseke abaganga abari kunyara barase meino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigerera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusine cy'ebintu byare na cy'ebintu bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibere cyabutuko na boigo mwiroro ritukulia juma chinsa isano na ibere mejideke kumna isano chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Sabaria Mwancho muligereria nigo tugusaba kwa biraso kuburukana kwe mitambo gaigase studio kulinde na ende tikatwira nerere abangana maya senchira yobokirano abo asaba menyi kurwase bunge yabo machoge cha chensemo ya liagungira bono be murunganeirie asugo tarosi wa gwechi para sensemeyo abo asaba bolrie abaraye kurwase sensemeyo kubarosele chipara elyo kwarorobya obosombi Angoro kupenat jeno monto otendere stage egendo geto chandete ne para koro kwe para yali awongera tendere bakanyamasage mate para sage tukwanza kwandalia njogo e para nero to kolera abara yaba toko chora baminyo kali bacha gutara ne chikali chimwamu kise kino motebye para ta wanja bona bachakire koirana gutosaba chikura chipana aga to kobeka chata buruna ndo tagetio yo tagetoyo ebimbyo ndoli go chiwanja omwana siya omwana bota bota ndo wensi nata itasa akobeka kura yake ni asagia Tobasa kuiranani boni gaba ujaga bato ngeno bosiringi bikomi 50 basalie para bagenda mangana indo tageti urutendera iga umuchando tubwateka kanu bwe para ono onoro muchando monene kyagera none chibindu rweta para ono sinyo to sinyirengo tabakora abara ibaito ntumeti nade ba pake mwako imyaka yari yari babu chikura ani kuchikosoka chire chingago ono ndaketoro muntu togochora uratokonye Tupori yani tario amagendera na tutagete ane ega uchiria gongera eso akanya masege urutendere guchinya masege ineni sena esa ndi yakineni goikateyo kwata tungwankoro tikuri ngono moro mujana kobeko yabeire chingoro akurwa tendere baki ngo basabasi njonjo mwana boda boda utendere stage e pare kurutendere stage ekogenda paka nyamasege ekogenda paka nya yomate yonjo kayagenda lyanjo yonjo kayagenda sengera e pare itesari kitungoro Oyo kuligia kirogo kyobo MCA kurwasi wodi ya Riane kutoka sebunge ya Bonchari Francis Seme nigo abuletie abamenyi kurwasi wodi yokomosira aseganga yo kuligia kirogo kyobo MCA abu asaliete ira yo kuchikuligiria mangana yechibara amona mangana yo bachenu ekero baraisa komochora nagosoa bisi asobocholi bulibosio kati mata ntubuati na inenya gitari abantu baminto moko nyakamo konyarubo gwene bwa bwango Torigetie ekere turanyareri baga ryokoba mogonchora kobo mu MCA bwo gwodi yeito yariana enyagitari ye ino ya nyasagati iraria ngo bakonya ndi nyako gekorosiwa munya ko moko nyoro bakonyi
abamino mbara abasaba ikanindi ngali nkonyari baka lioko bo MC ino ninyare ko ginko gichinchera ndanya ko ginko bakonya banyako bakonyara na barabwe ngeria libaga bakonyaka bako bankagaiga bachandikete koiba kubatebya nga ekirito chikwa chikuru mutienyo yo nane munyako mo gutwara murembe timora monde timoro tonde magena mo tumeka bobe igo monyako mo guchikoba mo gutumeka bobe ingoye twanje tyo mondo kwa maru gweta abatadio tiyo togenda orobera bugo libago guchikwenda kuruta magena. N'abamenyi b'amatongo ime yaigorera mugunga ensemo ya Kenyenya diskurigoro nigo batigetwe no moichano no mondoko magega y'umubere bw'umuntu yomo gutuka korutire ase nyumba ya kibara mubiro yo nigo gotebekana onyartiko ba gusumuntu yo nyagusira niganyartiko baga kubura korwa senka yabo angechi wikibere chaitire wikali diskurigoro ekeratogete ase nyumba ya kibara. Mwanchu muligereria na radio kurwa semesa Ensakia bono mambia kulinda yomona yanda mange nkugochirare ase chinsa cheito cha mangana maya anenekero yaragire chinsa isano na ibire cha bono mubaso biyamono kweira ebiro byao kuligereria mangana maya ase njira yo wikirano ekero tokogenda asensemo yende ya studio oyo minto Brighton Makori nagenderete kuyaregania amono mogani bweli tukolia rero abwasi bagucha gukwanira igoronga naki oranyare kubako chenchi birengererie be wocha asibirengerelyo ebija ekero bale numumanyi osomereta mangana a mind education specialist Douglas Nyakundi kurwase county yaito ya Kisi igoto mocha kuligerelia enkwana ya bono mambia nche nigonkoro kwa Sara Nyarange Ontita. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisi, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyenge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwensu Bwumugusi. Enkoro y'umuntu nige gonchuka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugo